Наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх сыхлавӗнче те нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Калӑпӑр, кулленех спорта туслисен йышне 55% ҫитермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри ишекенсен федерацийӗн вице-президенчӗпе Игорь Горинпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май ишме вӗренессипе ятарлӑ программа кирлине палӑртрӗ. Республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе ялсемпе хуласенче физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсен, хоккей курупкисен, бассейнсен шутне ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Шывра ишни ҫитӗнекен организмшӑн та, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн те усӑллӑ пулнине пурте аван пӗлеҫҫӗ. Паян кашни районта тенӗ пекех бассейн пур. Вырӑнта пурӑнакансем вӗсене хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ишме пуҫланӑ хыҫҫӑн хамӑра аванрах туятпӑр теҫҫӗ. Раҫҫейри ишекенсен федерацийӗн вице-президенчӗ Игорь Горин та ачасене 7-8 ҫултанах ишме вӗрентни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ку тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрленине хыпарларӗ вӑл. Чӑваш Ен ӑна пурнӑҫа кӗртессипе пилотлӑ регионсен шутне кӗрет. Эппин, республикӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ бассейнсем тӑвӗҫ. Шкулсенче те, медицина учрежденийӗсенче те пулмалла вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.